them lub nra hnyav lug yuav muab rau yus, tiam sis yog thaum yus hais lawv txoj kev zoo ntuj kuj yuav txhawb rau yus thiab. Ces yog li no nyob rau ntawm uas no peb uas kev neeb, kuv tsis paub hais tias thov txim koj ua tub ne koj ua neeb koj tseem ua neeb txwv zeej txwv koob los yog koj ua cov neeb tshiab tam sim no? Kuv ua neeb txwv zeej txwv koob uas yog kuv yawg mas yeej yog tus tsa ua kuv tus xib hwb mas yeej yog cov neeb laus puag thaum ub uas cov uas tseem tua qaib tua npua na. Cov ntawd. Ces uas kuv hais rau koj hais tias zoo nkaus li uas yog yuav muab hais sau uas no qhov tseeb los mus ces ua li hais yog thaum peb Hmoob neeg tsis tshab ces kuj cuag nkaus li uas yog peb yuav sib hais siab hais qis yuav sib uas thuam na, tiam sis qhov no ua li kuv hais uas thov kom peb cov niam neeb txiv neeb sawv daws rub siab dav thiab kom rub siab ntev kom peb xav hais tias qhov yog thiab tsis yog ntawd thov sawv daws muab xav tso, txhob maj chim, txawm hais tau qhov siab los txhob maj chim, hais tau qhov qis los txhob maj uas no zoo siab. Kev sib tham ces yeej tham kom txhij kom txhua. Peb li uas no neeb, peb Hmoob li neeb ces lawv qhia hais tias peb Hmoob neeb txwv zeej txwv koob ces yog neeb uas no cawm ntuj tuaj ntuj kheej xwb thiab na. Ces no neeb saub ces zoo nkaus cov uas los mus txheeb neeg txheeb kab, ho peb cov neeb tshiab tam sim no ces peb zoo nkaus li yog cov los mus hais plaub ntug los mus txiav txim. Ces yog li no ces nyob rau ntawm kuv li kev ces luag tsho ti hais tias yog keeb cag neeb hauv paus Hmoob. Yog keeb cag neeb hauv paus Hmoob ntawm uas keeb cag uas neeb niaj luaj iab txiv neej oo los mus. Ces yog li no kuv uas no hais rau koj tub hais tias peb Hmoob ib txwm hais tias no neeb hauj sam, neeb hauj sam no tiam sis mas raws li kuv taug keeb cag neeb los mus ces luag hais tias hais txog neeb hauj sam nyuam qhuav tshwm rau tiam no peb cov niam neeb tiam no thiaj tau ua, thiaj li yog neeb hauj sam. Tiam sis yog yuav muab hais rau ntawm peb Hmoob lo lus tiag tiag ces nws yog uas no keeb poj neeb keeb yawm neeb cag, nws yog neeb keeb neeb cag tiag tiag uas neeb poj neeb keeb yawm neeb cag uas keeb puam ntuj tsis teb raug. Ces yog no ces thaum peb Hmoob txhais tsis tau tos uas no lub ntsiab ces peb Hmoob tsuas paub hais tias neeb hauj sam. Ces yog no nyob rau ntawm kuv li kev ua cas kuv thiaj li teev tswm ciab paj ntoo li no. Es peb Hmoob nej sawv daws ua neeb nej twb hais tias qhua nom qhua tswv xwb na ne. Nej twb tias qhua nom qhua tswv no ces tam sim no kuv teev no ces yog teev uas neeb nom neeb tswv tiag tiag, thiaj li yog uas tswm ciab paj ntoo. Ces yog no nyob rau ntawm kuv uas no keeb cag neeb hauv paus Hmoob ces uas keeb cag neeb hauv paus Hmoob los mus txheeb kev sau yaj nruab yeeb no rov qab los mus taug uas no 12 xeem Hmoob 12 txoj hlab keeb 12 xeem neeg 12 txoj hlab cag no ces kuv muaj cai uas txheeb ces yog lawv muaj cai los tshab txhais tshwm tag nrho rau ntawm kuv. Tiam sis ua li kuv hais uas yog qhov kev ntawm kuv yuav ua thiab tsis ua qhov no ces yog hais tias nej tsis txawj neeb ces yuav ua siab ua qis li cas los kuv saib pom yog nej muaj kev cia siab lawm tiag kuv yeej muaj cai ua tag nrho. Tiam sis peb sawv daws puav leej txawj neeb, ces zoo nkaus li txoj kev uas ib leeg mus ib ntus los puas yog zoo nkaus li uas no muab hais ncaj ncaj sawv yaj ceeb no peb cov niam neeb txiv neeb no peb zoo nkaus li uas ib co nom uas nres laj mej pej xeem na puas yog? Zoo nkaus nej neeb txwv zeej txwv koob ces nej kuj zoo nkaus li tej uas nais npab, zoo nkaus nais npab, ho zoo nkaus li uas no uas cov uas neeb saub ces kuj zoo nkaus li tas luaj. Zoo nkaus li kuv tos kuv muaj kev ho kuv ho muaj cai txheeb tshwm los mus li no, zoo nkaus li uas kuv yog xas lawm, kuv yog xas txiav txim lawm. Ces yog li no ces txhua txhua yam kev uas yuav tshwm qhov siab qhov hnyav ces yeej yuav tsum yog tshwm hauv xas los mus. Tiam sis yuav tsum uas no nej yuav tsum hais nej los mus tso. Nais npab yuav tsum hais yog hais tsis tag tiag tiag, tas luaj hais tsis tag tiag tiag mas li kheej xas, nce xas. Ces yog li no hais txog ntawm qhov kuv txheeb ntawd ces txawm hais tias muab txheeb tau tshwm li ntawd los qhov ua thiab tsis ua ces kuv li kev kuv tsis teem na, kuv tsis teem, kuv tsuas txheeb tau los mus hais tias o, nej caj ces Hmoob no vim nej muaj cov vij cov sw hnyav npaum li no, cov vij cov sw hnyav npaum li no. Tsis tag li ntawd nyob rau ntawm koj tsev neeg kiag los yog ntawm koj niam kiag los nws kuj muab xav hais tias nws kuj yeej yog tuag nyoos na puas yog? Nws tuag uas li ntawd ces nws yeej yog tuag nyoos nyoos. Hais txog cov no ces yeej hnov tej laus yeej tham tas li na. Es hais txog uas ntawm uas no koj niam lawv cov no yog peb niam hlob nom tub lawv cov ntxhais na, es mus uas no yug me nyuam tuag li ub li no ntawd ces yeej hnov tham tas li tiam sis mas yus yog cov yau puag tom qab ces yus tsis paub hais tias yog leej twg kiag no xwb os. Yog leej twg kiag. Ces kuv tsis paub hais tias nyob rau ntawm nej cov uas neeb txwv zeej txwv koob ne, nej ua nej taug los mus, cov neeg uas lawv tuag ris sub tawg sub ntsha nej kuj muaj kev hais tias yuav daws yuav txo lawm. Tiam sis nyob rau ntawm cov neeg uas ho los puas cev tuag li no, ua li nej puas tau muaj kev hais tias nej yuav los mus daws tso lawv lub nra thiab? Ces yog li no ces kuv pom hais tias tam sim no nyob rau ntawm koj niam lawv yog ib tug uas, vim hais tias nws uas yeej yog tuag ris sub tawg sub ntsha thiab os, tias yog nws uas puas cev na puas yog? Ces yeej yog tuag ris sub tawg sub ntsha thiab ces Zoo nkaus cov vij uas no tu tub swv tu kiv no los yeej uas vij sub tawg swv sub ntsha no los yeej zoo nkaus li yeej hnyav kawg nkaus nyob rau hauv koj lub tsev lawm na. Ces zoo nkaus li uas yus cov hauv tsev yus yog ib tug no ces yus hauv tsev twb ntxhov npaum li no, ces sab nraud los luag txom nyem tib yam nkaus thiab ces luag cov nraud los ntxiv thiab ces thiaj hnyav hnyav rau koj na. Ces zoo nkaus li uas koj ua li hais uas yus los yog me tub ntsoj tub ntsuag yom, ces yus tej keeb cag los cuaj pluag tsis sib txig kaum pluag tsis sib luag thiab. Yog li tej laus hais uas zoo luag niaj los kuj tsis yus zoo xyoo na. Ces kuj yog tej uas no ntsuj duab ntsuj plig looj koov nyob rau ntawm yus tej niam tej txiv, poj koob yawm txwv tej vij los kuj ua li ntawd thiab. Ces zoo nkaus li uas muaj chaw looj koov ces tej ntsuj duab ntsuj plig tsis muaj zog thiab ces rov qab los mus los zoo nkaus ho rov los mus qub teb qub chaw, yus rov los mus taug yus niam yus txiv lawv tej qub hneev tes hneev taw ces zoo nkaus li uas yus niam yog tus pom yus na. Ces yus niam kuj cia siab hais tias me tub, zaum no koj rov qab los koj puas paub hais tias teb chaws no tshuav koj niam nyob txom nyem npaum li cas? Ua cas koj ua neeb, ua cas koj yog ib tug nom tus tswv cas koj tsis paub taug koj niam li? Ua cas koj tsis paub taug koj niam, ua cas koj tsis paub yuav los rub koj niam tes los pab koj niam, koj puas paub hais tias txoj kev txom nyem npaum li cas? Yog li no ces thaum koj niam los hais no ces cov tod kuj sawv los thiab. Peb txom nyem tib yam nkaus, vim hais tias nej txawm tsis yog uas no koom niam koom txiv yug los nej yog ib caj ib ces, ces yus yog tus no ib tug txiv neeb lawm ces yus ib tug no ces luag yeej muaj cai los pheej pha yus na, los pheej pha yus ces nws thiaj li uas hnyav npaum li ntawd. Ces kuv txawm muab saib tau li ntawd los kuv uas no hais li no rau koj ua tub los puas yog hais rau tus muam na. Yog hais tias nej tsis txawj neeb ces kuv ua kawg, tiam sis peb sawv daws puav leej txawj neeb ces ua li hais uas kuv tsis txeeb nej hauj lwm ua na. Kuv tsis txeeb nej hauj lwm ua ces kuv txawm muab saib tau li no, puav leej tib zoo li tus nyuam ho mloog kuv lus lawm los sawv daws muab sib pab rau ntawd, ib leeg puav leej uas no muaj uas no ib txoj cai nyob rau ntawd lawm ces peb yeej muaj kev sib pab. Peb yeej tsis muaj kev sib pab, tiam sis hais txog qhov ntawd uas yuav kho no ces ua li hais uas kuv tsis paub hais tias ua li nej, koj tus kheej kiag ne koj ua ne koj ho ua li cas? Es zoo nkaus li hais tias yog yus rov qab los kho ntawm yus tus kheej los puas yog rov qab los txheeb ntawm yus tus kheej los mus kho ntawm yus niam yus txiv thiab yus pog yus yawg los mus rau ntawm yus no, nej Neeb Txwv Zeej Txwv Koob nej puas muaj kev los mus ua tau li ntawd? Peb, yus ua neeb kho yus tus kheej mas peb tsis kheev ua. Peb cov neeb tam sim no los puas yog ntawm kuv tus kheej no ces yus teeb meem yuav tsum yog yus daws thiaj tag na. Yus teeb meem yus daws thiaj tag, yog hais tias no yus twb txawj neeb tiam sis yus ho ua tsis tau los saib yus, yus txawj neeb yus ho kho tsis tau yus es yus pheej ho mus kho luag lwm tus sab nraud xwb es yus ho tsis kho yus na. Yus yog ib tug niam neeb txiv neeb no es yus nyob tug nyuag uas muaj mob muaj nkeeg ntsuav, kom paub txog hais tias yus ib tug niam neeb txiv neeb no ua cas yus mus ua neeb saib luag luag zoo, yus mus kho luag luag zoo, ua cas thiaj zoo, zoo nkaus li uas tej uas no, tej uas khib nyiab los puas yog tej plaub ntug na puas yog tsub tsuam luag luag qias, tiam sis mas yus yog tus muaj cai txo ces yus yeej mus khaws yus ev na, yus mus khaws yus ev. Ces li no ces yus mus khaws tag rau yus ev ces luag kuj dim luag kuj zoo xwb. Ces thaum yus no yus khaws rau uas yus ev tag ces luag dim, lub nra sib ces luag dim ces luag zoo. Ces yog no ces yus yeej muaj cai uas yus los txo yus thiab os, yus muaj cai yus los ua rau yus na. Qhov uas yus ua neeb es yus yuav tsum kho yus lub vaj lub tsev, kho yus tus kheej tas, yus mam tawm mus ua rau luag, peb yeej ua tas li, tab sis mas yus ho tsis tau ua ke ib thaj hais tias kuv ua thaj neeb rov qab kho kuv na, qhov kuv hais peb tsis tau ua. Yus ua los mus kho yus ces no ua li hais uas zoo nkaus li uas nej cov uas tseem ho tus qaib tus npua ces yuav tsum yog uas yuav tsum no vas na puas yog? Yus kho ces yuav tsum vas ces qhov no ces kuj yog qhov ib nyuag nyuaj zog rau ntawm nej, tiam sis mas nyob rau ntawm peb cov no no ces peb kev uas yog thaum yus rov qab los kho yus no ces luag hais tias yus tsuas yog tos yus muaj mob nkeeg vim yog yus no ntsuj duab ntsuj plig tsis muaj zog, yus hwj chim qis. Ces yog no yus txhawb hwj chim koob hmoov rau yus uas no sab ntsuj plig xwb no ces peb tsis cas pes qho yuav los mus vas lawm. Ces yog no ces peb ua tau na, peb ua tau. Peb ua tau ces yog hais tias kuv tsis kho kuv zoo nkaus tus, kuv yog ib tug uas los mus pab sawv daws tiam sis yog kuv tsis pab kuv tus kheej, kuv muaj mob los kuv tsis noj tshuaj no, kuv tus kheej kuv tsis noj tshuaj no kuv